Nyob zoo na, hnub no ces peb los kuaj kuv niam sab tes na yom. Ntawm no ces yog kuv tus txiv tab tom kuaj kuv niam sab tes na, kuaj ntshav qab zib ntshav siab na. Kuv niam mob ntshav qab zib ntshav siab los tau 15 xyoo lawm yom. Ces tam sim no ces tab tom saib. Ok, yog 115 lawm xwb na yom. Kuv niam ces thaum kuv niam tsis tau los haus pob Hmoob Thim no no ces kuv niam cov ntshav ces nws yog 613 na. Tab sis kuv niam los haus vas thib 28 lub 8 hli xyoo 2022 yom, los txog rau vas thib 1 lub 11 hlis no, ces nws nyuam qhuav tau yog ob hlis ntau xwb na yom, ob hlis ntau xwb twb tsis tau muaj peb lub hlis na. Vas thib 28 lub 9 hlis ces tau ib hlis, 28 lub 10 hli ces tau ob hlis, ces 28 lub 11 hlis no thiaj tau peb hlis na yom, tau ob hlis ntau xwb kawg ces thaum xub ces nws kuj nce siab kawg nkaus li na. Thaum nws nce siab siab ces kuv niam tsaug tes tsaug taw, kub tes kub taw, de tsis hnov mob li lawm. Ces kuv niam nkees nkees ces nws pw da luam saum lub txaj li cov tib neeg raug dab uas si li peb Hmoob hais xwb na yom. Ces daj zus daj zus ob ceg ua ib ceg xwb nws yeej sawv tsis taus li lawm. Koj ua tau ib pluag mov noj, koj mus tsa nws noj mov ces nws yeej sawv tsis taus li, ces koj yeej pab thiaj nws sawv xwb. Ces nws sawv nws yeej rhais tsis tau ruam mus kev vim nws yuag dhau lawm, nws tej nqaij ces xam maj ua nas ntab tag huv huv zoo nkaus lub ncuav dai, nws tej plab hlaub ces nws tej tawv nqaij ces nrwg tag huv huv li na. Ces txaus txhawj kawg nkaus ces peb coj niam mus doctor ces doctor hais tias, mus nais maum ces nais maum hais tias niam lub raum tsis zoo heev lawm vim tias nws noj tshuaj ntau ntau ib yam, noj cov tshuaj ib hnub ib ntsia ib hnub ib ntsia ntawm nais maum muab na yom, thiab tsis tag ntawd los nais maum lawv hais tias nws yog kuv niam cov ntshav siab dhau lawm ces ntshav qab zib ntawd siab dhau na ces ua rau niam lub raum lim tsis tau ces lub raum ntawd nws xuv xoom los yog tias nws tsis muaj zog lawm na yom. Ua rau lub raum tsis muaj zog lawm, ces lawv tsis paub yuav muab tsi rau niam haus lawm, rau niam siv lawm ces kom niam kav tsij noj cov tshuaj ib hnub ib ntsia ntawd txuas ntxiv mus ces yog tias hnub twg nws lub raum ua tsis tau hauj lwm lawm ces mus lim ntshav xwb na. Ces peb kuj nyuaj siab kawg nkaus ces peb thiaj los nrhiav tau tus Hmoob Thim no rau niam haus ces haus hnub vas thib 28 lub 8 hli xyoo 2022 los txog rau vas thib 1 lub 11 hli xyoo 2022 ces zoo li no na.